Osunu, wetin dey happen? If I enter your compound, pom pom pom. Osunu. Your face show. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo e dey sweet us. Everybody want follow. Girl, dem want follow. Steady on my mind, na money. I dey strength to dey keep on it. Hey! E big well well. Shey you get weight, you get weight, you get weight. How much for this chicken? This one na 13,000 last. No reduction. 13,000? Last. But before na 9,000 naira o. Before? 9,000. 9,000. But now na 13,000 last. For this chicken? Yes. I no just kukuma go buy fish. No, fish na im worse pass, e go scatter. You no go see am take share. This one, you go share am, you go see am. But make dem beg our government, make dem reduce the corn. Na corn mostly na im dey worry feed. Corn, yes. If e reduce, this one go go back to a normal price. No be dollar, no be euro. Na their feed na im dey cause am. Before? Before, 2,200. For this bag? Yes. But now, we dey buy am 8,400. So this feed, chicken, dollar no dey increase am. Na the feed na im dey increase am. The feed, the medicine, all don dear. The drugs, dem don cost well well. Now, this one na broiler. Shey you see am? Before, we dey sell this one 4,500. The time wey the feed never cost o. But now, wey the feed cost, we dey sell 9,000. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain them. As e I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom. I don dey go. I don dey go. I don dey go. Anybody feel very free to price my chicken. No be small thing o. Hey! Oga, hold this chicken, price am. Hey! Check am. This your chicken go reach. Check am well. No, check, Oga, turn am, turn am. I don see am. The thing ripe well well. Hey! How much you go sell this one now? Like how much you want to buy am? Also, no, 5,000 go buy am. Nigeria get as e be now. You just come from Ghana, huh? No, I dey Nigeria. I no go. No, Oga. Money no dey. Look the weight of this chicken. I don see the weight. I know say the weight e good. Na money no dey. E get, okay. Show. To everything. No, if you see wetin you put for the neck. Na cross be this o. I wanna wish you a Merry Christmas. Price am well now. Make I put 1,000 join am. 6,000 naira for this chicken. Na native fowl. Na bird. Na native fowl na sweet pass. So how much you go sell am na? Tell me now. 15. Hey! That one na one person salary na you measure so. You buy chicken 18,000 naira. Na people wey get money o. So na 6,000 naira you pay for this chicken? 6,000. I no sell. Sell for me now. I say I no sell. Abeg. No, no, leave am, leave am, leave am. Oga, we buy, we buy, bring am. See, how much you wan sell am? Price am, price am, price am. Okay. Sister, make I give 4,000. Make I give 4,000. But how you go carry this chicken, carry this chicken? I know na, I see am na. How you go sell this chicken 4,000 naira? Sell for me for 4,000 na. I thief am? Oga, I thief am? No, I no say you thief am na. I no say you thief am, Oga. 15,000 naira. Hey, too much na. Thank you, thank you. However, many people don dey buy chicken. I don dey go. Bros, welcome. Hey. What do you tell person talk? Oga, price this chicken. Hold on. Hold on. Huh? Hold on. Na my own? No. Hey! Osunu, wetin you want? Eh? How much you? Eh? Price am. How much? This one? Nigeria too bad now. They sell this one 15,000 inside market. Be my guy, make I give you 3K, make I collect am. Na my guy e be. Na 15,000 they sell am inside market, but I give you 3K, be my guy. See, I hold am for me, make I give am money. I wan buy am. Your face show. Your shoe shine. Bros. She's my chicken. Hold on, hold on. Price am. This one go reach 25K. The way things be now, this one na 25K. This one kpok reach, eh? E shoe shine. E shoe shine, face show, e let So like how much you for pay me? This one reach 25K o, for market now. As I dey street now, come. Na giveaway be that na. Na wetin you mean by that? Na giveaway o. No, what do you mean by that? Divided by two. That's how much? 12K, 12K five. Bros, this chicken dey heavy me. Hold on, hold on, hold on. My mind dey tell me something. My mind. How you say? How you be? E fine. E be like person wey chop well well. Yes, yes. Okay, the face show. Yeah. Like price this chicken. 10,000. This chicken. Yes. How you go say this chicken wey 10,000 naira? Check am well o. I never try. I try now. Give me 20K. No, na 10,000. 10,000 naira. 10,000 naira. 10,000 naira. 10,000 naira. If you gree, make I give you. Okay, Basunu. 10,000 naira. No, madam. No, madam. No, no, no. No, madam. Price na 10,000. Bring am. No be 10,000 naira. No, how much you take buy am? Why you dey carry the? Why you dey press im neck? 10,000. No, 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 leave am. I no sell. How much you dey sell am? Huh? How much? 18,000. 18,000. Yeah. Hold am first, make you know wetin you dey price. Na cow. You see, you don see am? How much you wan pay? Eh? Comot for road. Dey look am well o. Christmas never reach. Hey, this one tie flower. Everything. He carry everything. He carry shock. He get better shock, better garlic. How much you pay last? Eh? Wow, I no own money, but no, I no plan am, but you go fit sell am. I no wan price am. Like how much? Eh? 5,000. Oga, wait. I dey here. I just tire for this man. They dey, Oga, before you price this chicken. Yes. Wait, wait, wait. Before you price this chicken, yes. Hold on. Raise am. You wear necklace? Yes, now, see am. I see. Yes. How much dey your mind to pay? Wey you and your wife and children go chop on Christmas Day and New Year Day. How much? 10,000. Too small? Okay, say 13,000. They sell this thing 18,000, 20,000, 18, 17. E get shock. Oga, time dey go. 18,000. 18,000. Jesus. Which one be Jesus? 18,000. I go buy goat. I go buy goat. What's unu? Go buy native fowl. Native fowl. Go buy native fowl. Buy native fowl. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Mommy, how are you? I do. Iṣẹ́ ló gbé o. Ló gbé iṣẹ́ náà. Yeah. The fowl na your own. Yeah, na. Mommy, first hold this chicken o. No, mommy, first carry am first, make you know wetin you want. Why carry am give me? I wan sell am. How much you wan sell? First hold am first. Iye o. Who give you this one? Sẹ́ ló gbé ẹ̀ o. Ó gbé máa méjì ẹ̀ o. Sẹ́ ló gbé ẹ̀ o. How much dey your mind to pay? Mommy, see am, but you wear necklace o. As e be so, eh? You wear necklace. I just see am. You carry shock, you carry everything. Make I give 5,000. You know say the country no good. If I give you 5,000, e good. E good well well. Don G, give me. 5,000 naira. Na the thing wey the country dey talk. Wasunu. As e dey pain us, E dey sweet you, abi? I no sell, I no sell 5,000 naira. I no sell, I no sell, I no sell. You don sell where I know you o. I no sell, I no sell, I no sell, I no sell. Mommy, how are you? You fine o. How's the family? You dey fine. So you don tey wey you dey find me? You just wan dey find you. Things dey cost now. Things dey dear. Eh? Auchi road e no good. We no dey go home again. Auchi road, Ekpoma road e no good. We no dey go home again. Wetin dey happen? Make federal government. Make dem go repair am now. Make dem no go disrupt people for there before dem repair am. Eh? Very danger o. The day when I go, na only God save me o. Wetin this mommy dey try to talk? Make federal government sharply, sharply order the contractor. Benin Ekpoma Auchi Expressway. If you disrupt people, I go show them to court o. That's how I talk. That place where dem pack all those gravel put. For Sapele Road. Eh. Abeg me for that Dangote place for there. You don see where dem put the gravel there now. You know say as rain no dey fall again, na im be say the place let person pass small. If rain come dey fall there na, na river Edo abi na river wetin I go call am. How much you say you pay last? For the fowl, I no get money. Make you carry am give me, make I go use am cook. This one na 10,000 na. 10,000 naira. Na me and you carry this. Na cash I wan give you, na cash. You go say, first show me the money first. Eh? Then my buy. Make I show you the money. This man say 10,000 naira. Just hold the money. Madam Lagos! Mommy, wait first, wait first. Give me the 10,000. Yes, na. You get your POS? POS. With the legend. Na POS. Dem dey carry money waka this now. POS to buy my chicken. Yes, na POS. Na bring POS na. I just give you ATM. I'll come give you for house. I'll come give you for house. I'll come give you for house. Why not? I'll come give you for house. I hear you. Welcome. Okay, na thank you. Price this my chicken. Price, Oga, price this my chicken. So, but some people say they will give me 30,000. For your chicken. Oga, how you dey? How the family? We dey fine, fine. I know you now. Eh, why you no know me? Belle Insurance Supporters Club. Ah! Hold this chicken first. Raise am, make you sell. No let am die o. You get weight o, you get weight o. Like how much you pay? Me, you wan dash me? Where me I buy? I no wan dash you. I no wan dash you. Na sell I wan sell am. How much you want to sell am? 25,000. No, I too dear na. May I give you, as e get weight so, may I give you 15,000. E no good? You even try sef. I try o. Na because you be my brother. That's why I say may I give you 15,000. But somebody wan give me 18,000 naira just now. Everybody with you. Oh, no go kill am o. You no die o. E get weight o. May no come break for my leg o. Where you for get the fowl na? Na mama twins chicken. E just give you. Eh, na go sell am. Because I get everything. E get everything. E even get you himself. How much you want to buy? How much you want to sell? Like how much you want to buy? Oga, make you carry am first, make you know wetin you wan buy. Eh. Carry am first, make you know wetin you wan buy. Carry am, carry am, carry am. Make I give you 10,000. See am now. But food dey o. Oga, wait, wait, wait. Oga, how much you say you wan pay? 15,000. 15. How much you say you wan pay? Na 10. 10,000. Money no dey Nigeria. How much you say you pay again? I give 15. Na because you be my, may I just give you, get weight well well. Na government worker, that's why. Na government worker. Look here now, no see face. Government worker. Now you be now. No, I no be government worker. You know say I no be. Why you call the price 15,000? Eh, that's I see look others for market. So they sell this one 80, 20 for market. Eh. I don go price now. Maybe you think say me thief this? You think say me thief am? Sorry, sorry. You think say me thief am? I go give you the 15. I don try. I go give you 15. Make I Wait, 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 wait. May I give you? No, no. Person price am 18,000 naira just now. Ah, ah. Person price am 18,000. No, no. Oya, follow me go POS. No, eh? Follow me go POS. You never hear wetin Central Bank of Nigeria talk? No. Wait, Oga, wait first. Na new money you wan take pay me, abi old money? Na sir. Na new money you wan take pay me, abi old money? Na old one. No, no, no. Na new money I wan collect. No, new money, new money. Sorry, Oga. You don't have new money, abi? I no get new money. No, na new money na I wan take sell am. Person dey call you. Who? Mommy, I greet you. How much for children's bed now? Eh, children's bed na 3,300. Wetin dem dey sell 50, 50 naira before? Oga, Nigeria don spoil. Before na 50, 50 naira. Now na 3,300 naira. For children bed? I tell you, Oga. No be small thing o. Before na 50, 50 naira. Now na 3,300 naira as you see am so. People dey price this my chicken 18,000, 15,000. Why you no sell your own like that? Why? Huh? Why you no sell? Na new money I wan take sell am. New money. New money, e don come. How much this one? How much this one? Settle down. No. No, this meat. How much you say you want to buy this chicken wey get shock observer? 8,000. First of all, you get new money? Yes. No, new Na money. New money now I want to sell this chicken o. Na fake, that new money, eh? Na fake many pass. I never see am. I don see am. As e dey pain us. I see one original one, one. Fake one, I don see two. As e dey sweet them. Money wey say never come out. Central Bank, the new money don come out. Na the fake one many pass. How much you want to buy this chicken? You no get weight reach na. Oga, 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 oga. 2 years. 2 years. You know how much we take feed am? Now we take train am 2 years. 8,000, ma bring money. Pure water. Abeg bring pure water. You wan drink water? Pure water. No be can water. Pure water. Oh, malt, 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 malt. No be bring malt. Pure water. Give me small water, make I pour for your head. Carry am, come this side. Give am patient treatment. The chicken don dey vex o. You no even feel am. Comot your hand, oga. You no feel am. Make I no go vanish am. You don wake, you don wake. You no even get weight. I know. You no go say 8,000. Oga, you be wayo man. Na Christmas. Na now you wan tell me say you no get weight. Wey you dey do like shock observer for here? Na here you want, how much you wan pay last? Actually, na 8,000. Last 3 years, this fowl na 4,000, 4 5. Na lie. Like how much you wan pay? How much you wan collect? Na me get am, see me see something. Okay, make I hold am first. Give am 1,000, give am 1,000. 25,000 naira. Ijeme! 25,000. Yeah, I say. Na plus the cross wey you put for your neck, I wan buy. Madam, check this chicken well o. How much you buy am? I tire. How much you buy am? Oga, don hold am first before you know wetin the price. 25,000 naira. 25,000. Hold am first. Oga, like how much you go pay? Yeah. Like how much? Excuse me. This one with 10,000. How much you wan pay? You get money, my own na 7,000. How much you wan pay? I try well well. Make I first look am. 500. You know, sell am 500. Me o buy seven. How much you wan sell am? How much you want to buy am? How much you wan sell am? Ah, this na 5,000. Somebody give me 18,000 naira just now, no sell o. Why na? Money no dey the country. Like how much you pay? At least 15. You get the cash? Yes na. New money? No, where I for see am? New money? No, I never see new money. Say make I sell am 15,000 naira. E too dear na. 15,000 too big o. I too hear. E too big o. He say person price am 18. Person price am 18,000. E too big, abeg. Like, no, like how much you for pay? I'll pay 10,000. No spoil my business. E too dear. 2 years now I take feed this fowl. 2 years. You no go for 10,000 naira? No, awawa. What about you, Lord? Oh, federal government register am. Fowl. But sister, I for like sell am for you. That fowl no die. The fowl go die. Mazi. Yeah. But that woman say he wan pay 15,000 naira. Some say they'll pay 10,000. But this chicken, I don't know why they dey price anyhow. Some say they'll pay 5,000 naira for this chicken. Some say 10,000. Some say 25,000. Some say 18,000. Some say 7,000. For this chicken wey I train for 2 years, wey get shock observer, different from wetin that my friend wey dey sell. Hey, oga, I greet, I greet, I greet. People dey shop for there. People say na fish dem wan go buy. Some say na cubia fish, some say na merluza. While some say na wetin dem dey call those small small bird. The matter no be small thing. They say chicken na 20,000. Chicken. Like this one. I no understand wetin you carry. They say na 20,000 naira. How I wan take do am? If I, tomorrow, that day now, I give my wife money for fish or anything. Yes, so. Yeah, we come. No talk this thing, make people no dey laugh you. Ma come kill myself. No talk this thing. For matter. And you go say fish now you want buy for your children and Okay, ma buy this one wey you own na 22,000. Okay, yeah. Let me say you no like me now. Hold this chicken well. Eh? Hold am, first carry am, make you know wetin I dey talk about. Now I go buy am 20,000, something of 5,000, 6,000. Oga, I thief am. Eh? You hear say they announce say there's a missing chicken. You get as e be o. You get as e be. So na fish you wan buy? Na him o. Fish na you wan buy? School fees na January. You no reason that one? School fees nko? You go help me pay school fees? If I go, okay, accident, how far? Eh? How can daddy not buy chicken for the children on Christmas Day? Children don't understand now, no. They don't understand. Now, no be the time wey be say children dey shout. They don't understand now. Things are hard. Fuel na how much? Eh? They no go, okay, Christmas Day, inside house, darkness. You know, on gen? Give me my chicken. Make you no go use time. Carry, carry. Bye bye. You go, you dey talk now. No, you dey pay me. As e dey pain us. I don't understand o. I don't understand. I don't know who dey sweet o. But for Nigeria now, get as e be. Thank you, sir. How your chicken dey go? Wasunu. Get as e be. You dey follow am. Price am, price am, quick, quick. Price am, price am. Somebody wan give me 18,000. Okay, 10,000. You no dey see am. You no dey see am. E okay, even wear cross o. Yes na. How much you pay last? Na so I get, money no dey. 10,000. Yes o. I can't sell this chicken for 10,000 naira. Dasunu. Wasunu. This my chicken need groundnut oil. This my chicken need red oil. This my chicken need Maggi. This my chicken need tomatoes. This my chicken need curry. This my chicken need everything. But the price wey people dey price this my chicken, some say make dem give me 30,000. Some say make dem give me 3,000. Some say make dem give me 5,000. Some say make dem give me 10,000. Some say dem go give me 15,000. Some say 18,000. But make I price the groundnut oil and oil, oga. Among all, na which one come? Na only me one. I no come dash you. I no come dash you the mass. I no come dash you the chicken. No be Christmas we dey celebrate. Where the security man wey dey follow me? No, the insurance cover you for here. Groundnut oil, Mazi. Only 4,700. Oga, oga, oga. At your age, at your age with this white baby, I cannot tell lie. Cannot, you no fit dey talk lie. I lie. Na wetin Nigeria weather bring. 4,000 naira. 4,700 naira only. 4,700. Only. For this local groundnut oil. No be local o, original one. For the stew. This na Okomu o, made here in Benin. 5,800 naira. Last week I buy am six five. E don come down. 5,000. 5,800. And because Christmas is approaching. Now. Maggi dem no fit buy new one, rice dem no fit buy. Eh? Before last year we dey sell rice, na this year we no even fit buy half bag. Amagwe say dem wan buy full bag. People no dey come buy rice. Nobody buy. Money wey dem take dey buy three, now dem take dey buy one now. Now dem take dey buy one. Money wey dem take dey buy three, now dem take dey buy one. See Maggi wey we dey sell before, 300, man na 700 naira. Dem no still buy. Hungry dey kill people, people dey cry. Hola. Last year, people dey cry. Like how much you pay me? This one now, if you wan buy this one now, na 15,000. 15,000 if you wan buy am now. Dem go put the manager. Give me now, give me, give me. No, I think say you wan. No, wait, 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 wait. Give me first, give me first. Wait, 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 first. Anybody wey no get new money, I no sell this chicken for am. New money. Who here? New money, e don come. New money, mommy. How are you? How's the family? Hope say things don cheap now. No cheap o. Eh? Last season when we dey buy 7,000, e come be 8,000 now. Okomu oil 5,000, come be 6,000. Wetin cheap? My own go cheap o. My own go cheap, mommy. Come, come. You go buy fowl. See this my chicken. Yes, sir. You see am? You see everything wey dey body? I see am. People dey price am anyhow. Somebody say wan give me 18,000. Some say 25,000. Jesus, for this. Yes, na somebody even say e go pay me 15,000. Now I say make I come give you. I know say you fit pay me like 35,000, but however, matter now, you know say Christmas don dey come now. Yes. The fowl wan die. E no die. Na you get am. 45,000 naira only. Yes, 45,000 naira. Na im 45,000, 45, 36,000. Last. Gaskiya ne. Ah, this one na three five. Wetin be iye? 3,500. How the country go take it? Eh! 5,000. Last. Yes, no, 1 naira no dey comot. Money no dey for Nigeria. Carry the big one. Abeg, I wan advise anybody wey wan go greet person for Christmas Day, call am first say you dey come o. This one, 18,000. Oh, madam, no, you no dey talk like this. Na half bag be this one na. This one na 36. Share am into two, na be this one. 18,000. Wey foreign rice? Na foreign rice be all these ones. Some people don fit go put Nigerian rice for under. Yes. Dem come pour foreign rice on top. Na because the thing too dear na, na im make am dem dey do am like that. Hungry too much. Hungry too much. Cut the neck. Cut the neck. Cut the neck. Bring knife, make dem cut the neck. People too price this chicken. People too touch this chicken. E never die, e never die, e never die. See am, see am. E never die. Cold water, pure water, pure water. E faint. Oya, open am, open am. Put am for here. Remove this thing wey dey. No, na chain o. Na chain. As e dey pain us. Mommy, sofri, sofri, sofri. Me, I drink small. Me myself wan faint for here. You will not die. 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 Cover with blood. Chip, pa, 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 pa. You will not die. Abeg, you sell am for me. I wan buy na. Don die. You no die. You dey look me, I say I wan buy, you dey look my face. You never die o. I wan follow you buy chicken, you dey tell me say you dey look me. Abi you no wan sell for me? You no dey sell? Yes. I mean na na. The fowl, see, the fowl wan even die. I wan help you buy am. Dey cry. The fowl. I want to help you to buy it. Like how much you wan pay? Like how much? The fowl want to die now. Maybe you sell it one five. Ah. I want to help you. Wetin I wan buy? I want, this woman not ready to buy. Ma buy am 10,000. See, the fowl don dey die. Fowl wey don die, e no reach the amount again. Cut the neck, cut the neck, cut the neck. Wetin, the fowl don die? The fowl don die now. How much you say you wan pay based on the condition now? Because the fowl is just managed, 1,500. 1,500 to help you. Go cut the neck. Hey, go cut the neck. Is it funny? Wetin, ma just buy am 5,000 before e don die. I bin wan buy am 10,000 before, but e don die. Na ma buy am 5,000. Na fowl die. No be you die. Na fowl die. Na because of fowl you dey cry. Nigerian people are too wicked. Which wicked? Fowl wey don die. They are too wicked. Paper bag, paper bag. Bako bag, bako bag. Abi ma help you cut. Bako bag. Ma help you cut the neck. Bako bag. Wetin, you no sell am again? Bring money, 100 naira dey sell. However, citizens of the Federal Republic of Nigeria, what happened to my chicken? Nigerians, they too use hand follow this chicken. They too price this chicken. Food too cost. Na im make am die. Because things too cost now. They no food to give am. Abi you no feed am? If they let that fowl chop since morning, for You for no die. Oga, wetin you say make my chicken die? Eh? Wetin make my chicken I said na food. The chicken no die, na faint e faint. I said na food. Oga, come see am, touch am. New money, e don come. New money, e don come. You don see the new money? Many people don dey talk win, win, win because of this new money. However, that no mean say that old money we no still dey use am until e reach the deadline. But the new money don come. Some people don dey talk say dem don photostat the new money, but this na the new money. This na the new 1,000 naira. See am well. Some say dem put colour. Na the new money, na so e be na 1,000 naira. Dem see 500 naira. See the new 500. However, I wan beg Central Bank of Nigeria and all the banks for Nigeria, make dem make sure say this new money circulate everywhere. Because some banks no get this new money. Even ATM never dey vomit this new money. And this money, some people dey reject the new money, they still dey suspect the money. Sunu, wetin dey happen? If I enter your compound, pom pom pom.